Rekomendasi untuk ibu-ibu yang suka sekali membuat aneka keripik. Tak sarankan punya alat ini ya. Alat ini namanya alat pemotong atau pengiris keripik serbaguna, produknya dari Pro MK. Penggunaannya mudah sekali. Aku yakin siapapun pasti bisa menggunakan alat yang satu ini. Selain bisa untuk mengiris aneka keripik, alat yang satu ini bisa untuk mengiris daun bawang, basreng, dan lain-lain. Untuk tebal dan tipisnya irisan bisa diatur melalui dua baut mur seperti ini bunda ya. Jadi nggak usah pikir dua kali, segera miliki alat pengiris serbaguna ini, produknya sudah ada di keranjang kuning pojok kiri bawah.